Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngapain gue nih hari ini ya? Daripada ngapa-ngapain, main gue ngasah golok ah. Roman-romannya Bang Omen lagi ngapain tuh ya? Ada yang diasah-asah. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Lah lu, Tong. Tumbenan lu pada kemari. Iya ini Bang. Romanan tadi kita lewat ada yang ngasah-ngasah apaan ya itu ya? Lah iya, Tong. Udah yang ngasah. Oh, pantesan itu golok pada bekarat udah kayak hati. Lah, kok sama kayak hati? Lah iya bang, hati juga bisa bekarat kayak golok kalau kagak dikasih nasihat yang baik-baik mah. Contohnya nih bang ya, kayak ngaji, ikut taklim, maulid. Lah iya Bang. Kalau golok mah kan jarang dipakai. Kalau hati mah kan jarang dengerin nasihat yang baik-baik kita. Iya. Bener juga lu, Tong. Emang itu golok buat apaan Bang? Lah, apaan besok udah wayanya kurban? Makanya nih golok ku asah. Lebay ini mah, gue datang kudu paling awal. Kan gue mau bawa pulang kepala, kaki, daripada gak ada yang mau. Bang, orang boleh itu mah. Lah iya nggak boleh itu mah Bang. Mujid ada-ada aja. Lah, lu bocah tau apa sih? Lu udah pulang? Ganggu bae lu. Ya udah bang, Ya udah, Bang, ah. Assalamualaikum. ya. Waalaikumsalam. Asik, besok udah lebaran Idul Adha. Lumayan ini bantuin motong, ngumpulin kulit. Asal lagi ya. Astagfirullah. Gimana yang kita negor aja? Niat aja udah salah dia. Ya udah ayo kita tegur, tapi yang sopan ya soalnya orang tua. Oke, Jack. Assalamualaikum, Pak. Salam. Mohon maaf, Pak, sebelumnya. Bukannya kita mau mengajari ya? Iya pak, tadi saya nggak sengaja denger niat jelek bapak. Lah, mau ngomong apa, Tong? Iya, Pak, salah. Itu niatnya udah jelek, Pak. Udah sono anak kecil. Songong banget lu bilangin orang tua. Kita kan ngasih taunya baik-baik pak. Udah sono. Ya udah pak, kita lanjut jalan ya. Yo, Pak, mari. Assalamualaikum. Salam. Ngapain tuh, Babe? Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Teh kaget bocah ngagetin bae orang lagi latihan ge untung bagus nih golok agak mental ke leher lu. Hati juga. Tangkis be. Us. Buat lagu apa itu? Ngemeng-ngemeng ngapa pada kemari ini? Kalian lewat ge, Be, kita mah. Kali bisa ini pengen diajarin sama Babe. Begitu ya, dah tuh ntar kapan-kapan Babe ajarin dah. Ya udah ngomong-ngomong Babe mau lanjut ngasah golok ini masih kurang tajam. Ayo kita pindah duduknya tuh. Jadi gini, Be, tadi kita lagi di jalan ketemu Bang Omen, Bang Ekel. Dia lagi pada ngasah bendo buat motong hewan kurban besok di masjid. Katanya dia bilang mau ngambil-ngambil kepala sama kakinya. Lah iya be, sama kulitnya juga. Nah iya itu, Be. Lah kagak boleh begitu. Itu mah bukan hak kita, itu mah hak yang punya korban, hewan korban. Kecuali kalau dia udah nitipin ke panitia buat dibagiin. Itu juga nunggu nanti panitia yang bagiin. Kita mah kagak boleh ngambil dewek-dewek tanpa seizin panitia, begitu Tong. Dosa sama aja kayak kita mencuri Tong, begitu jadinya. Oh begitu, Be. Ya udah dah Tong, ntar Babe bilangin dah orangnya dah kalau begitu dah. Udah Gi, lu sono pada istirahat, siap-siap besok buat motong korban. Oke dah Be, siap. Oh ya udah Be, kita langsung pamit deh ya Be.